80,000 एबा 80,000 रां तालांगै नगनि नंखरजak bina sakma mongoi khoroksa bokuk laithangnai 13 me salo bina sakmani umor wngkha tabuk 26 year bo kaijagai nukung khamani 2009 bisio yagulo bwsa khorok tamungkha haikeno bwsai bai nog nukung tongthokja tokhena tonglaimani bina sakmani tabuk 26 year umor bo kaijakmani 2009 bisi bai abono naikhankhe bo kaijak phuro bini umor wngkha 10 year asuk cherayo kaijakmani tabuk bwsa khorok tamung phano bini sikli sokma jora umor tabuksi aboni bagide bwsa ganang phano sikli tongthokma tongya khohinida tabuk kubun chala kaijakya siklaya phano chala hangke nangkha chala rok bai line rok riwoibo khanani nangkha wansong manaliya tabukni ung tongjorao bwsano yakarei bihik bwsano yakarei nog nukhungno yakarei kaijak bwri kaijak chala eba kaijak bwri kaijakya chala eba kaijak chala sikli bwri khalaimani lom kukha aborongno chung koktuma thumnai rokbo loko bwskango phunong lainani mosong lailia dofa hoda chini society sidrawo hinai pia tini chung phunongmani nangkha kharei thangnai bina sakmani bwsai wai koktuma thumnai rokno request khlaimani bagui haike bina sakma 80,000 eba 80,000 rang talangai kharei thangmani yagulobo bwsai bonoro togi kollok khlaikya angke haikeno bina sakmabo video kollok khlaiei tese sago Richum korikhe Bwsaino phunogui tabuk kharei talangnai chalano 1 lakh rang rikhangkesi ang phainai hinai samani koktoma bwsai bihingno togi kol khlaimani se video kollok khlaiu teisa Sakni Richum rok Khugwi phunongmani yagolase bwsai joli jagai wai koktoma thumnai rokno sanai nangkha piaba 13 me salo kharei thangmani tini bai hati barsa laikha chung koktoma thumnai rokbo chintani sokpaimani hati barsa laikha chung riya update chung riya hin tongmani no koktoma ni phaisingte chung buino lukorokno phunogi han tongman no piaba phungna nangkha wai samani yagolo bina sakmano kharei talangnai chalano 1 lakh rang rikha hangkesi bina sakmano kifilma phainai hingke totally blackmail hinai wansogino bwsai komla kiron tirpura wai koktoma thumnai rokno request khlaijakha kisa phunojadi ani bihigno blackmail khai talang thaka hinai bani sariyo je tabuk thamani kai obo mane serayongni bairi painani thango bor khumani masli bazaro o masli bazar serayongni bairi pai nani thanga engka ano sago nung nogo turugdi jerbai gari baro khoso komgo engkai ang muitoi phainai nung mai sointondi engke bolbo ke kom kha bolbo ke lai tong sugri nogo hinsa engkai do hini ang rang hoka bono engkai rang 9000 plan thangabo engkai bo thaim paika engkai ang bini mane adar karok te khene khapni adar karok joto tongo engkai ang phunkhai mo isi phaya engkai je biji sikhai donsiu engkai he ani bai ang rukwe thanga bono rukwe thaina rutui phaja no masli bazar thangka masli bazar thempora rutui phaja engkai malai ke bono bono pura thangai boro malai thai je jang mobile se bolkai switch off ke parasiu acha engkai mobile switch off ke parakha engkai aro se nogo phai nai ba pen card kare bini engkai bini pen card kare engkai rang check kha rang check khene mase rang kare kya rang joto tilai parkha je rang rokoi ba suru tilangkha rang total milai 80,000 25,000 ni 5,000 sabajak engkai aro 80,000 tongo 80,000 rang cash tongmani joto tilai thamikya joto tilai parkha o rang 80,000 ani kokoi bo jaga pai ang rang dosan mani ani baire tong PFT samani rang tong mani bok salok la mani engkai ano rang roi para mani obo je kiseto mani rang joto tilai parkha emne hinga ke sisini osalan sini yang engkai bok koksaka osala yang kai koksaka naidi nung chala boron kol rokhajak ano kol khaya engkai buri no kol khaya kong masaka engkai naidi nung kol dakhai de oro boto ekta buri bini basa buti tongo chala tongo bini poribar ta phiakdi ini chago thairo kaplo chalan chala hanga sikla doi chala engkai buri ganang buri du jona tongo buri du jon tongo tabu tongo bini udungo tong mane Bangalore ni no sibi phakya Bangalore bola jakbo Bangalore je monggia kami ni phum buri mane abono toi phai bok baksa tonglai company 11 বছর কাহাবুং কোম্পানি tonglai mani engkai 11 বছর obor bok kajak mani 11 বছর kajak pung engkai bok company thain tong mani obor to koi বছর obtang singdaglia detail engkai oro je sibi khali phai bong buri no ango buri je khemlai na nango hini acha tabong nukhidong no nukhirok bai agi rok ni sibing emne ke to kogrok salai mani ob to herok nini sondeh rok to tong bono agi dora la sondeh maya sondeh mangkai to ang bono eke koksaya phung eke ongya phung ganga agi rok ni sibing se bok juga tong na osala bai obo to sai maya philang engka tang nukhirok no lanani hini se